Kardom, pini adap birta along pen neli Samira Singje, Indi Ketharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Nilip MAC constituency keparlo jasemet Tarapung arat atum pen motorcycle kedo-an atum chepengsi pini Dolamara pen Tarapung adak kacheleng kesung ajok rat atum tangka 100 lapen sang chevansi Tarapung pen tovar kaselam pangchengsi Dolamara an pale damji pusi pherangke angno kapachinidun abirta nangle. Kedamtang ASDC lapen Congress ai ahut pen non BJP kachari ahut anta kedam kevang lapen keso ke-un-e anta kesung lok lapen kacharchong lok pensi kachepon nanglang. Lapen sorkar atum ta kilik ahut ansi Tarapung arat aphan keduk kesung chinichot. Lapen non penang an motorcycle kedo atum anta Tarapung an chepon unvangve. Lasi madu along lapen majok aphan ta akirap hanghe pin pensi methang pen laso atovar cheselam ponji pusi pherangke angno chethandun. Athe kedamtang arni tame Tarapung arat aphan kedamtang kilik ahut ta tovar ke nangchak lapen long-e ta nangsonglo. Seta ino nangparjulong nak, lasi laso atovar aputhak nangpipe ongsi nelitum menasi cheselam ponlo puta pachinidun. Hon korte puson thaksi pini nelitum Tarapung mate bike kedo atum an. Athe methang aphan, methang atovar aphan pu kachematha ajoinesi. Nelitum patumi pen apor an sitame nelitum klembom vangbomlo. Non achiti ma nangletanglo. Lasi non ako mo pen chinghon korte pulo. Ye, non abangke Dolamara pen Karlu, hadak kehingno nainai, arlong athepai, pini lason nelitum hadak kebonai damji aphansi non tame chesik pontanglo, lapen non bonai ponbom dambomlo, lasi nelitum sorkar pen pini akirap lapu kali, nelitum jongjung rong, nelitum bike kedo-an pusi nelitum chingki chethan chingvai ponsi, nelitum labangsi nelitum chipithik ponsi, mena ning kehang ateng pensi nelitum klem ponlo. Lapen non pini mate pena pena dik lapu chek kalilang, nelitum chingvai ponbomsi labangso atovar aphan ke nelitum bike kechelat mesen mate Bolero pickup me muchot kacheleng atovar nelitum chithik ponbomlo lapen chingvai ponbomlo. Idon 500 puchot kali, nelitum mane ning do-an pen sitame kacherap kachitoi pa nelitum chingvai chingki chethan ponbom. Achan, nelitum la ningkreng ahut ente lason Bolero pickup pini ta kevang vang ason do ma nelitum? Oh, kedamtang ke do sitame kabor-i po jalo, lasi non nelitum tame la chibor-idun thu chotlo pulote vang unji pusi nelitum kechini dam do. Oh, accha, ante isi neli nang-arjulang, lasi kedamtang asorkar ahut non ke election aphrang, election aphrang aningke abangke nangtum Tarapung arat aphan tovar nangpi pu laso apot ke non puta thang alam ta klangklelang ke dei? Klangklelang. Oh. Piji ke pulo sitame klangklelang. Oh. Non pu arni sitame. To sitame lasi laso apot ke nangtum keduk kesung dam aphuthak nangtum pini abangke rat thupak si keklemlo. Oh, kalang. Pen link kekuri, ID pen link kekuri, anparta lason thakthak si prekjam prekjam asai nelitum akasiksak hem rit kachiri nang, lasonsi dokoklo, lasi mane la non gari motor pen jongsi nelitum tovar mephun mesen pulotangte nelitum asap o akejoi van doji pu kamatha pensi pini nelitum lapuson asai klempon nangkoklo. Lason thaksi non kevangji lang apor sitame nelitum ansosi klempon thubom lang. Lapen lason thaksi nelitum non kemangpon ke lason helo. Je nelitum la bike ke nelitum non kadokave hum 60, 70 an nelitum dolo. Si laso ateng pen nelitum ihum along 500 kachirungponji lapuson ning kamatha aphan kachingvai ta do. Si laso pen ajok nelitum la non kevangji lang ningkreng apor along JCB pini pen nelitum methang jongjung pen keklemponji puta nelitum kachingvaipon do. Accha, ante nanglitum la tumi Tarapung pen klemlo, pini nanglitum la keklem ke angbong iti man bang lelo ma lo? Oh, pini an ke 50% ke klempon-etlo. Oh. Si non 50% dolang. La arleng akasiksak nai. Nelitum la Dolamara pen nangkarlu arleng. La kasiksak nai dolang. Si non haladak an complete nelitum keklempon labi aphansi. Non pini an nithom an pleng-etlo jo. Si non nini bak na la. Nilip MAC constituency keparlo Sathi Rengma arong along 1949 aningkan pen kekim a-school ahem pini arni lo kacharli ahem akachelar pu avedet asonsi theklong. Inglong ahavar jasemet lo kacharli ahem along ason ason akeduk kesung lapen kedorde kephodunde pen chenglok dopiklang. Penang an lo kacharli ahem along ke thanbang atum lo kethandamde arni ongmuna. Lapen penang an adim along ke lo kacharli a-osomar aphai ave. Osomar aphai ke-ong muchot dopo lo thanbang banghini vet. Non laso a-school along ta thanbang kehoi aphan ke sorkar pen BLO asai ta paklem ponsi ke-ong. Bonta Maya arong Kadom ari angkang Sathi Rengma arong along kedo lo kacharli ahem habit angbongsi do tovar pen checharche. Lo kacharli aphai bang kre-isi vet. Thanbang kedoji adim ave, office ave, toilet ave pen chenglok hadak kave ason dopiklang pusi thanbang kehoi Kamal Padal pen pherangke angno chethandun. Headmaster নেকি? আপুনি, হয়। আপোনাৰ স্কুল নাম কি আছে? নাগাৰেংমা LP school. কেইদিন হৈছে আপুনি ইয়াত থকাটো? এই 2018 চনত পাইছোঁ মই। আপুনি কিবা ইয়াততো ষ্টুডেণ্ট কিমানজন থাকে? 11 জন আছে। 11 জন? বৰ্তমান। বৰ্তমান? হয়। কেইটা ক্লাছ থাকে? ক্লাছ এতিয়া হায়েষ্ট ক্লাছটো 2লৈকে আছে বাচ্চা। ME school নে high school? LP school. LP school. 2লৈকে আছে, ক্লাছ 1, 2। কিবা mid day meal দি আছে নেকি বৰ্তমান? Mid day meal এতিয়া বন্ধ কৰি থোৱা আছে এতিয়া একাউণ্টটো। দিয়া নাই, বৰ্তমান দিয়া নাই? হোৱা নাই এতিয়া। আগৰ পৰাও দিয়া নাই নেকি? বৰ্তমান এই যিটো দিয়ে, ছাপ্লাই দিয়ে, এইটোতো বাচ্চাবিলাকৰ গাঁৱৰ ছাপ্লাই এইটো দিম। আৰু এমাউণ্টটো অহা নাই। এমাউণ্টটো অহা নাই? অহা নাই। কি কি সুবিধা পাই থাকে তাতে? সুবিধা আমি ঠিকেই আছে, আৰু কি main school ground নাই, আৰু বাউণ্ডেৰী ৱাল এইটো নাই। একেবাৰে মিনছ জংঘল অৱস্থা নিচিনা হৈ আছে, জংঘল স্কুল। কিবা তাতে কিবা টিচাৰ কোৱাৰ্টাৰ নাই? টিচাৰ কোৱাৰ্টাৰ নাই, একেবাৰে LPটো নিদিয়ে না। ME স্কুলটো দি থাকে, LPটো এতিয়ালৈকে দিয়া নাই বৰ্তমান। আপোনাৰ ঘৰ ক'ত আছে? মোৰ ঘৰটো খটখটি। আপুনি কিবা অহা যোৱা কৰে নেকি? নহয়, ইয়াত থাকে, ইয়াতে মাইগাঁও থাকে মই। মাইগাঁও থাকে। ইয়াতে হোষ্টেল? হোষ্টেল নিচিনা। দিনত কেইঘণ্টা এইটো টিচিং কৰে? 8:30 পৰা 12:30লৈকে মানে বাচ্চাবিলাক জলদি আহি যায়, 7:30 আহি পায়। তো ক্লাছ ষ্টাৰ্ট কৰোঁতে 8:30 হৈ যায়, 8:30 কেতিয়াবা। ইউনিফৰ্মটো বৰ্তমান আহিছে নেকি চৰকাৰৰ পৰা? দিছে, ইউনিফৰ্ম দিছে। দিয়ে? বিলাইছে ইউনিফৰ্মটো। আমি চোৱাত যিটো দেখা মতেতো তাততো অৱস্থা নাইকিয়া হৈছে, মানে যিটো জংঘল আৰু কিবা ষ্টুডেণ্টো নাই বা টিচাৰো নাই নিচিনা আমি দেখি পাইছে। সেইটো বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? এইটো স্কুলটো অলপ আনচাইড এৰিয়া দিয়া হৈছে না, এইটো গাঁওবিলাক চোৱা মেলাটো নহয়। আৰু মই নিউ পষ্টিং পাইছোঁ 2018 চনত, আৰু 2 চালটো অলপ এনেই লকডাউন গ'ল। আৰু এইফালে এইটো আচলতে অলপ ভাল কৰি বিচাৰি আছোঁ মই আৰু। Hanjanglangso Sport Association atum pen patirpi ponsi DSO Diphu atum cherap chetodun pen kevangji aroi malom pen akejoi pen athletic coaching pipon. Lasi kapathu aning kehang ariso ejang atum HSA asai hem along klardak alam kachiniji aphan kahumri damji aphan pachinipon. Hanjanglangso Sport Association atum pen patirpi ponsi DSO Diphu atum cherap chetodun pen kevangji aroi malom pen akejoi pen athletic coaching pipon. Lasi kepathu aning kehang ariso ejang atum HSA asai hem along klardak alam kachiniji aphan kahumri damji aphan pachinipon. Pini adap birta ke la-ansi kangton paiklo, dome thakme, kurvangthu.